Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah. Wa minhu, ay minal qismil ladzi la yusannu jama'ah, al-witru. Bi kasril wawi wa fathiha. Wa laisa biwajibin. Amma kaunuhu matluban fa bil ijma', wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ahlal Qur'an autiru fa innallaha witrun yuhibbul witra." Rawahu Abu Daud wa sahahu Tirmidzi. Fa in qila hadza amrun, hadza amrun wa zahiruhul wujub. Kama qal, kama yaqulu bihi Abu Hanifah, ujib annahu mahmulun ala ta'kid. Li haditsil A'rabi, "Hal alayya ghairuha?" Qala, "La, illa an tatawwa'a." Wa li khabari sahihain fi hadisi Mu'adz, "Innallaha iftarada alaikum khamsa salawat fil yaumi wa lailah." Wa huwa qismun minar rawatib, kama fi Raudhah ka asliha, wa zahiru ibaratil Muharrar, in kana zahiru ibaratil musannif annahu qasimun laha, walau abbara biqaulihi wa minha ya'udu dhamiru ala rawatib lakana aula. Ya, wa minhu, dan sebahagian daripadanya. Artinya, daripada bahagian alladzi yang disunatkan. Akan dianya alladzi nisbah jamaah itu witir. Wa minhu, dan sebahagian daripadanya, artinya daripada bahagian alladzi yang tidak disunatkan akan dia nisbah jamaah itu witir. Jadi, termasuk sunat yang tidak disunatkan berjamaah adalah sembahyang witir. Baca witir kasrah waw dan fathahnya, jeuet witru, jeuet watru. Tapi yang biasa wit, ya, sembahyang witir. Jarang watir. Walaisa biwajibin, dan tidak ia sembahyang witir itu wajib. Ya, jadi, ya, kalau mazhab geutanyoe Syafi'i, seumayang witir hana wajib. Ya, cuma sunat dan tidak disunatkan berjamaah selain dalam Ramadan. Kalau dalam Ramadan, karena diikutkan kepada tarawih, maka disunatkan berjamaah. Amma kaunuhu matluban fabil ijma'. Adapun bermula keadaan witir itu dituntutkan atau disunatkan, maka karena ijma'. Ijma', semua ulama mengatakan witir itu disunatkan, dituntut. Nah, cuman tuntutan tersebut, ya, kon kepada wajib, ha, tapi kepada sunat. Satu dalil, dalil bahwa witir itu dituntut. Ha, disuruh oleh syarak untuk dikerjakan. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, yang kedua karena kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama, ijma ulama dalilnya bahwa sembahyang witir itu sunat atau dituntut dalam syariat. Yang kedua, dalil bahwa witir itu dituntut karena kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? "Ya ahlal Quran, autiru, fa innallaha witrun yuhibbul witra." Wahai ahli Quran. Panggilan kepada orang Islam. Hai ahli Quran, witirlah kamu. Maka bahwasanya Allah itu witir. Yuhibbul witra, mencintai akan witir. Ya, jadi witir di sini antara Allah witrun, artinya esa, makna esa witir. Yuhibbul witra, nah, ini bisa bermakna mencintai akan yang ganjil. Nah, ganjil itu belum tentu esa. Ya, ganjil belum tentu esa, karena kalau esa, nah, termasuk dinafikan kam muttasil. Nah, jadi ternafi berjuzuk, beranggota Allah Taala. Nah, itu makna Allah Taala witrun. Sedangkan yuhibbul witra, nah, itu termasuk ganjil, walaupun satu, tiga, lima, ya. Jadi laén makna. Namanya satu lafaz jika diulang kali kedua bermakna lain, nah, itu dikatakan dengan syabah istikhdam. Dalam ilmu ma'ani, yang merawi akannya hadis oleh Abu Daud dan mentasahihkan akannya hadis oleh Tirmidzi. Jadi Tirmidzi memandang hadis ya ahlal Quran itu hadis sahih. Artinya tingkat kabulnya tingkat kuat. Ha, tingkat tinggi. Fa in qila, maka jika ditanya orang, hadza amrun, bermula ini, autiru, kalimat autiru fi'il amar, itu amar. Kalau amar, wa zahirul wujub, dan lahir amar itu bagi wajib. Nah, karena asal-asal pada amar adalah lil wujub. Kama yaqulu bi Abu Hanifah, seperti barang telah berkata dengannya wajib witir oleh Abu Hanifah. Ha, jadi kalau na geutanyoe bertanya atau berdebat bahwa seumayang witir tu, perintah autiru itu kan fi'il amar. Ha, kalau amar berarti penanda asal-asal amar bagi wajib. Kon sunat. Sebagaimana pendapat Abu Hanifah. Ha, Abu Hanifah, Imam Hanafi berpendapat seumayang witir itu wajib. Ha. Nah, mereka wajib tu wajib. Geujaweueb. Nah, jaweueb di pihak geutanyoe ureuëng Syafi'i. Bi annahu mahmulun ala ta'kid, dengan bahwasanya tuntutan witir dengan amar itu adalah ditanggungkan di ateueh kuat. Artinya sunat amar nyoe sunat yang muakkad. Pakon geuboh makna kepada sunat muakkad? Di hadisil A'rabi. Karena na hadis seorang Arab kampung yang bertanya kepada Nabi. Peue geukheun lé A'rabi, lé sidroe ureuëng Arab gampông kepada Nabi. Ha, dikala Nabi neupeurintahkan seumayang limong. "Hal alayya ghairuha?" Adakah wajib atasku lainnya seumayang lima? Ha, tanyong. Dan Nabi geupeugah bak A'rabi nyan, "Awak beriman kepada Allah dan taseumayang siuroe seumalam limong boh watée." Lalu geutanyong, "Adakah wajib kepada lôn selain yang limong watée tersebut?" Qala, Nabi menjawab, "La, la, tidak, illa an tatawwa'a." Kecuali bahwa kamu berbuat sunat. Nah, dengan hadis tersebut menunjukkan bahwa selain seumayang limong hana nyang wajib, termasuk witir. Nah, saboh hadis. Ya, itu mah hadis untuk ditanggungkan hadis autiru kepada sunat. Ya, bukan wajib. Nah, jadi geutafsir makna autiru tersebut kepada sunat dengan hadis ya, A'rabi yang di sinoe hana geupeugah perawi, tapi ada taseutôt lam hadis. Ha, mungkin nyoe na lam hadis sahih, Sahih Bukhari. Yang kedua, kenapa seumayang witir tidak wajib? Walaupun ada perintah autiru tapi bukan wajib untuk sunat. Ya, geutanggong karena na hadis dua sahih dalam hadis Ma'az. Dikala Ma'az geukirém keudéh u Yaman lé Nabi, lalu neupeugah lé Nabi supaya Ma'az geupeugah keudéh bak ureuëng Yaman, nah, dengan saboh hadis sesuai dengan hadis dalam Sahih Bukhari Muslim. Peue Nabi neupeugah, "Innallaha aftaradha alaikum khamsa salawat fil yaumi wal lailah." Bahwa sungguh Allah memfardukan, ya Allah, atas kamu akan lima seumayang pada sehari dan semalam. Ha, di lima seumayang, nyang keu seumayang suboh, isya, ha, suboh ku, suboh, luhô, asa, maghrib, isya. Keudéh ukeue. Suboh, luhô, asa, maghrib, isya, limong boh. Ha, berarti petanda witir hana wajib. Ha, sabab Nabi neupeugah limong sagai. Ha. Sabab Nabi kon tuwoe, hana tuwoe bak Nabi nyan. Teupeugah syariat. Ha. Nyan, ban. Meunyoe meunan, wa huwa qismun minar rawatib. Dan ianya seumayang witir itu satu bahagian daripada seumayang rawatib. Ha, jadi digolongkan dalam rawatib. Kama fi Raudhah wa asliha, sebagaimana tersebut dalam kitab Raudhah dan asal seperti asal Raudhah. Jadi dalam Raudhah nyatakan terus terang bahwa seumayang witir itu seumayang rawatib. Ya, wa zahiruhu ibaratul muharrar. Dan seumata barang, di hanya barang itu lahé ibarat muharrar. Lahé ibarat muharrar juga, seumayang witir adalah bahagian daripada seumayang rawatib. Wa in kana zahiru ibaratil musannif annahu qasimun laha. Sekalipun adalah lahé ibarat musannif, maksud witir itu bahagian lain baginya witir. Qasim, kon qismun. Meunyoe qasim lawan, nah, di luar daripada bahagian pertama. Meunyoe qismun dalam bahagian pertama. Nah. Jadi lahé di sinoe, lahé haba di sinoe. Wa minhu, berarti bukan kata-kata wa minhul witru, bukan bahagian daripada rawatib, tapi sunat lain. Tapi kalau dalam muharrar, nyan nampak jelas bahwa nyan geukelompokkan dalam seumayang rawatib. Falau abbara biqaulihi wa minha. Maka jikalau mengibarat nyang musannif di sini dengan katanya wa minha, bèk wa minhu. Minha. Keupeue ha? Liya'uda dhamiru ala rawatib, supaya kembalilah dhamir kepada rawatib. Wa minha, sebahagian daripada rawatib itu witir, nyang meunan tu. Bèk wa minhu. Nyang wa minhu, wa bahagian yang tidak sunat berjamaah. Minhu, sebahagian daripada yang tidak sunat berjamaah, witir. Wa minha, sebahagian daripada seumayang rawatib, itu witir, ya. Sekiranya minha kheun puwoe kepada rawatib, lakana aula, niscaya sungguh ada, ya kata demikian itu aula, lebih kan. Ha, sehingga ka jelas laju bahwa witir bahagian daripada rawatib. Ya, padum rakaat witir? Wa aqalluhu rakaatun, dan ulah sekurang-kurangnya witir itu satu rakaat. Pakon satu rakaat sekurang-kurang witir? Li khabari Muslim min hadis Ibnu Umar wa Ibnu Abbas. Karena na hadis Muslim, hadis riwayat Muslim, yang hadis nyoe adalah dasar daripada hadis Ibnu Umar dan Ibnu Abbas. Dikala Nabi berkata, yang didengar langsung pada Nabi oleh Ibnu Umar dan Ibnu Abbas. Peue kheun Nabi, "Al-witru rakaatun min akhiril lail." Bermula witir itu satu rakaat daripada akhir malam. Ha. Bermula witir itu satu rakaat daripada akhir malam. Wa fil Kifayah an Abi Thayyib annahu yukrahul itaru bi rakaah. Tersebut dalam kitab Kifayah. Diterjemahkan daripada Abu Thayyib. Peue pendapat tersebut? Pendapat Ibnu Rufa'ah tersebut dalam kitab Kifayah yang geunakal pendapat nyoe daripada Abi Thayyib. Annahu yukrahul itar bi rakaatin, maksud berkenaan dimakruhkan akan mengwitirkan dengan satu rakaat. Bèk tawitir satu rakaat. Ya. Teuma wa fihi waqfatun idz la nahya. Dan sabit padanya, ya, hadis tersebut itu waqfah. Artinya dasari kepada pendapat Abu Thayyib sagai. Pakon idz la nahya, karena hana larangan laén bak Nabi nyang hanjeuet taseumayang saboh. Nah, mungkin nan mantong pendapat daripada Abu Thayyib. Wa qad rawa Abu Dawud wa ghairuhu min hadisi Abi Ayyub, "Man ahabba yutira bi wahidatin falyaf'al." Ya, keudali bahwa jeuet witir saboh rakaat. Nah, peue hadis Abi Ayyub? "Man ahabba yutir," bermula siman yang cinta ia bahwa mewitirkan ia dengan satu, "falyaf'al," maka anda berbuat ia. Soe nyang rencana, soe nyang galak untuk seumayang witir saboh rakaat, silakan. "Falyaf'al." Ha. Jadi peutanda jeuet. Ha, hana larangan. Wa fi Sahih Ibn Hibban min hadis Ibn Abbas annahu sallallahu alaihi wasallam autara bi wahidah. Tersebut dalam Sahih Ibnu Hibban. Nah, kitab Ibnu Hibban, guna kitab Sahih. Ya, hadis geucok daripada hadis Ibnu Abbas. Peue hadis? Annahu sallam autara bi wahidah, wa Nabi sallam mengwitir ia dengan satu rakaat. Nabi na seumayang witir satu rakaat. Ya. Jadi menunjukkan sikureueng-kureueng witir saboh rakaat. Wa adnal kamal salasun, wa akmalu minhu khamsun, tsumma sab'un, tsumma tis'un, tsumma ihda asyarata, wa hiya aktsar. Dan bermula sekurang-kurang sempurna. Bermula sekurang-kurang sempurna witir itu tiga rakaat. Nyoe seumayang lhèe rakaat nyan ka sempurna, walaupun sempurna nyang paléng ubit. Wa akmalu minhu khamsun, dan bermula yang akmal daripadanya tiga itu lima. Tsumma sab'un, kemudian yang akmal lom tujuh. Tsumma tis'un, kemudian sembilan. Tsumma ihda asyarata, kemudian 11. Wahiya aksar, yang 11 itu sebanyak-banyak rakaat witir. Jadi makin le makin sempurna. Kama qala, seperti mana berkata ya musannif Imam Nawawi dalam matan, wa aktsaruhu ihda asyarah. Bermula sebanyak-banyak witir itu 11 rakaat. Pakon 11? Li akhbaril sahihah, karena ada beberapa hadis sahih. Ya, karena banyak hadis meriwayatkan tentang jumlah sebanyak-banyak witir adalah 11 rakaat. Teuta beberapa hadis, minha khabaru Aisyah, sebahagian daripada beberapa hadis itu hadis Aisyah. Ha, ini yang tempatnya adalah kepada witir. Walaupun ada orang yang mengatakan hadis nyoe adalah hadis tarawih. Menurut pemahaman kan? Nah, ureueng nyang paham hadis nyoe, Aisyah nyoe hadis tarawih. Ha, tapi lé ulama Syafi'i geupahami hadis nyoe hadis witir. Peue hadis neukheun Aisyah, "Ma kana Rasulullah yazidu fi Ramadan wala ghairihi ala ihda asyarata rak'atan." Bahwa sungguh tidaklah Rasulullah sallam itu menambahkan ya pada bulan Ramadan dan juga tidak pada lain Ramadan di atas 11 rakaat. Nyai tanyoe tapeutanggong keu Nabi hana geupeuleubeh seumayang lam buleuen Ramadan dan di luar Ramadan ateueh 11 rakaat. Nyan pun seumayang witir mana haji. Pakon? Sabab na di luwa Ramadan. Kon tarawih. Ha, teuma na ureueng geupahami nyan tarawih. Ha, teuh lam Ramadan tarawih, teuh luwa Ramadan witir. Ha, terserah menurut ileumèe ureueng kan. Ha. Nyan hadis Aisyah tersebut. Nah, tanyoe ureueng Syafi'i, Imam Syafi'i dan imam-imam Syafi'iyah yang lain, ha, menanggungkan kepada hadis itu adalah hadis sembahyang witir. Ha, tidak adalah Rasulullah sallam menambahkan ia pada bulan Ramadan dan juga tidak lain Ramadan di atas 11 rakaat. Ha, karena Rasulullah tidak pernah salat witir lebih daripada 11 rakaat, fala tasihhu ziyadatu alaiha. Maka tidak sahlah ditambahkan atasnya 11 rakaat. Kasair rawatib, sama seperti ketinggalan rawatib yang lain. Rawatib luhu, sebelum luhu empat rakaat, sudah luhu empat rakaat. Kita sembahyang enam, enggak sah. Ha? Enggak sah kalau untuk rawatib. Lain dengan sunat mutlak. Fa in ahrama bil jami' daf'atan wahidah lam yasihha. Maka jika ihram ya salat dengan sekalian, mana sekalian? Lebih daripada 11 rakaat. Sekali takbiratul ihram 15 rakaat. Aku salat witir 15 rakaat. Daf'atan wahidah, sekali daf'ah, sekali takbir. Lam yasihha, tidak sah ianya salat seluruhnya. Tidak sah witir seluruhnya. Wa in sallama min kulli rak'ataini, wa in sallama min kulli rak'ataini sahha ghaira ihrami sadisah. Ha, ghaira ihrami sadisi, fala yasihu witra. Dan jika salam ia pada tiap-tiap dua rakaat, aku salat witir, lalu dia salam dua rakaat. Aku salat witir, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Nyan niscaya sah ianya witir itu oleh nyang kon, sahlah oleh nyang kon, yang bukan ihram yang keenam. Ya, yang bukan ihram yang keenam sah. Ihram yang keenam, fala yasihu witra, maka tidak sah ia akan witir. Jadi kalau ditakyinkan kepada witir, tidak sah. Ya, Allahu Akbar, lôn seumayang witir dua rakaat gitu. Toh hana teumeung rakaat. Allahu Akbar, lôn seumayang witir karena Allah. Dua rakaat salam. Dalam Allahu Akbar, aku salat witir. Dua rakaat salam. Sah. Allahu Akbar, aku salat witir karena Allah. Salam dua rakaat sah. Lima kali sah. Kali keenam, Allahu Akbar, aku salat witir dua rakaat. Tidak sah. Tapi kalau satu rakaat sah. 10 sah. 11 kecuali bèk taniet rakaat, lalu jisaleuem bak saboh rakaat. Allah, kalau aku salat witir karena Allah. Lalu jisaleuem bak saboh rakaat, saleuem tu nyan sah. Bak dua kali ya saleuem, nyan ka saboh na sah. Nyang saleuem, apa, yang takbir yang keenam. 12. Nyang kali kedua tu kan 12 kan? Nah. Summa, salat tidak sah. Summa in alimal man'a, jika tahu ia akan terlarang. Jiteupeue tak boleh salat lebih daripada satu rakaat, 11 rakaat. Lanjut. Tapi wa ta'ammada, dan sengaja ia. Fal qiyasul butlan, maka apabila kias itu batal salat. Wa illa waqa'a naflan. Dan jika tidak, ya, tidak apa? Tidak sengaja atau tidak tahu, ya, waqa'a naflan, jatuh ia yang ke lebih tersebut akan ke sunat. Sama seperti ihramihi bisalah qabla waqtiha ghalitan. Sama jatuh sunat seperti ihramnya seorang dengan salat fardu sebelum waktunya salat, hai keadaan tersalah. Ha, tapike ka tamong watèe, takbir ju Allahu Akbar, seumayang leuhô. Padahai ka lheueh tamong. Nyan jatuh salat tersebut kepada seumayang sunat, sunat mutlak. Ha, tapi meunyoe saja, kon ghaltan, kon salah, kon ghalit, sengaja, hana sah. Dah hareuem, ha, dah sah. Bermain-main dengan, berpakaian dengan salat, dengan ibadat fasid, hukumnya haram. Dia pun hantar seumayang tu, hareuem. Ha. Iban, igob ka iqamat. Igob ka iqamat. Nyang keu iqamat. Kiban maksud jih? Ka azan leuhô. Boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja. Yang tidak boleh, selain maktubah yang berwaktu tersebut, di kala qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka tabeudôh dia, Allahu Akbar, sebenarnya itu enggak boleh. Nyoe gohlom kan? Ya, jadi meunyoe gohlom iqamah, tanyoe seumayang, apapun seumayang, boleh-boleh saja. Tapi meunyoe ka qamat, nyan selain fardu, fardu waktu maksudnya, tak boleh. Wa qila aktsaruhu tsalasa asyarata rakaah. Kheun qil, kata qil, meumula seumayang-seumayang witir itu 13 rakaat. Ya, pakon 13? Dikil 13, li akhbarin sahihah. Karena juga ada beberapa hadis sahih. Ya, yang hadis sahih tersebut awwalahal aktsarun. Yang mentakwilkan akannya hadis sahih itu oleh aktsarun, oleh kebanyakan ulama. Dengan apa ditakwilkan? Bi anna min dzalika rak'ataini sunnatal isya. Dengan sungguh daripada demikian 13 itu ada dua rakaat sunat isya. Ya. Rak'ataini sunnatal isya. Maksudnya itu rak'ataini itu ada dua rakaat. Apa dua rakaat? Salat isya. Ya, kan idafah sebab na nun. Ya, jadi oleh aksarun, kebanyakan ulama mentakwilkan hadis 13 rakaat itu adalah dikelompokkan dalam hadis itu adalah dua rakaat sunat isya, maka jadi 13. Qala al-musannif, berkata musannif, wa huwa ta'wilun dha'ifun muba'idun lil akhbar. Bermula dianya takwil dua rakaat kepada isya, itu takwil yang dhaif, lagi menjauhkan bagi hadis. Ya, kheun Munawi. Bèk takwil. Hana takwil dua rakaat nyan. Cuma peue? Ha, berarti mungkin khilaf. Khilaf dua pendapat atau dua hadis. Ya, maka geucok yang kuat. Ya. Berarti, ya, mungkin alat tarjih jih adalah, ya, hadis 11 rakaat, ya, nyan leubeh le peurawi atau leubeh kuat peurawi ketimbang hadis 13. Karena hana takwil, takwil laén. Qala Subki, wa ana aqta'u bi hillil ihtiyath bidzalika wa sihhatih." Berkata Subki, "Mula aku qata', aku pastikan dengan halal witir demikian 13 dan sahnya witir. Lakin ahabbul iqtisar ala ihda asyaratan." Tapi bermula cinta-cinta simpan, bermula yang aku cintai itu menyimpan di ateueh 11 rakaat. Fa aqal, maka kurang. Pakon keu 11, li'annahu ghalibu ahwalihi sallallahu alaihi wasallam, karena usaha 11 itu sebiasa-biasa keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. 11 biasa Nabi kerjakan. Kon berarti kon hana 13. Ha, jadi 13 boleh juga dan sah. Nyan kheun Subki. Jadi Subki condong mendukung pendapat qil. Ha, di sinoe. Ka nyan. Wa yusannu liman autara bi salasin ay yaqra'a ba'dal Fatihah bil ula. Ya, al-a'la. Dan disunatkan bagi siman yang mengwitir ia siman dengan tiga rakaat. Ya, soe-soe nyang witir baik dalam Ramadan atau di luar Ramadan, dia mengwitir tiga rakaat. Nyan sunat bagi dia bahwa membaca ia sudah Fatihah pada rakaat yang pertama akan sunat, akan ayat Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la. Wa fi tsaniyah Al-Kafirun, dan pada rakaat yang kedua surat Al-Kafirun, Qul ya Kafirun. Wa fi tsalisah, dan pada rakaat yang ketiga Al-Ikhlas, kemudian Al-Falaq, kemudian An-Nas, marratan marratan, sekali-sekali. Qul huwallahu ahad sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Baik itu dalam dua salam atau sekali salam. Karena persoalan dengan sambung dan dipisah, ha, itu tidak merubah tentang ayat. Ha, jadi ayat meunyoe lhèe rakaat tetap, rakaat pertama Sabbihisma rabbikal a'la, rakaat kedua Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat ketiga tiga surat. Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu falaq, Qul a'udzu nas. Ya, kan? Wa yanbaghi anna salasata akhirata fima idza zada ala salasah ay yaqra fiha dzalik. Dan sepantasnya bahwa sungguh tiga rakaat, tiga ayat yang akhir. Ha, dan sepantasnya juga bahwa sungguh tiga surat yang akhir. Qul huwallahu ahad, Qul falaq, Qul nas. Itu pada barang apabila ditambah yang ketiga, bahwa dibaca ia padanya akhir, akan demikian. Itu dia dah sembahyang witir limong rakaat. Ha? Dan sembahyang witir limong rakaat. Nyan rakaat yang pertama tetap Sabbihisma. Rakaat yang kedua, ha, nyan bisa saja Qul ya ayyuhal kafirun, bisa saja yang lain. Tapi pada rakaat yang kelima, tiga surat. Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu falaq, Qul a'udzu nas. Ya. Ha, jadi lalu, apa, dua rakaat lagi. Ha, lhèe dan, ha, berapa rakaat tu? Lhèe tu. Lhèe tu bakri. Kan tapiléh surah-surah lain. Meunyoe tapiléh Qul ya ayyuhal kafirun, alif Qul ya ayyuhal kafirun, buku surat. Ha? Idza jaa, nian, tabbat yada, kapah. Mesti limong rakaat tabaca ayat. Tabaca seumayang witir limong rakaat. Ha, kiban nyoe malam nyoe, limong rakaat seumayang witir pakat. Pakat mandum kan. Mandum dah teukeubit dia, kai teubiet ladôm. Ha? Anu salah. Teukeubit laju. Tiga saleuem laju. Ha, nyan tabaca ayat. Rakaat pertama, Sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat kedua, Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat keulhèe, Idza jaa nasrullah. Rakaat keupeuet, Tabbat yada. Yang kelima, lhèe boh surat. Ha, kapah nyoe. Ha? Nyoe malam nyoe Jumaat miseue. Tawitir tujoh rakaat bakri. Pakat. Ha, kan? Ha, baca laju. Rakaat pertama, Sabbihisma. Rakaat kedua, nyan payah taboh laén, teuh bèk meuliwang likot. Karena sunat dalam satu salat, ayat beuteurtib. Lagèe masa, nyang awai teupawai lagèe. Bèk meukatai cok juta thôn payah ngana. Ladôm lôn kalon nyan keuh karena hana fiqah ladôm, ha? Dok, peue hana geuteupeue atau hana geuamal, terserah. Pokoknya, ada hafiz that, kadang-kadang icok ayat barang kapa ju. Hana meuteurtib. Ya, ini sebenarnya sunat ini meuteurtib. Ha, sunat meuteurtib, bak awai surat nyan ilèe nyan baru laén. Bèk lheueh tacok surat nyoe, tabalek u likot keudéh. Bèk meunan. Ha, meuteurtib. Kecuali ka rôh tapeuphon Qul a'udzu binnas. Nyan baru taliwang u likot. Ya. Ha. Ha, ka rôh meucok Qul a'udzu, ka neukheun Qul a'udzu falaq, ka rôh Qul a'udzu binnas. Ya, nyan, nanti ka jeuet tabalek kan. Atau pada salat-salat tertentu yang telah ditentukan ayat. Jumat, Isya malam Jumat. Ka ditentukan miseue Sabbihisma ngon Hal Ataka. Ha, rôh tacok Hal Ataka phon, nyan cok Sabbihisma keudua. Ya. Supaya na ban dua boh nyan walaupun meubalek. Nyan Teungku Ham, eh? Meuteurtib. Bèk meukatai rhueng peue nyang galak nyoe. Ha, meuteurtib jih. Ha, teurtib ka taeu nyan, peue surat nyang cok, Maghrib. Nyan tacok ayat siploh, ayat 20 nyang mulai Wadduha, ha? Wadduha taeu juta surat. Peue ka tacok? Alam Tara. Oh, ni Alam Tara peue surat? Bèk keudéh u likot tatarek. Ha. Meunan jih, meuteurtib tabaca Quran. Ha, tu hana teurtib ureueng jaweueb tu. Oh, ka tacok peue-peue surat lé idéh, surat-surat Yasin, surat-surat Kafir, surat peue keudéh. Ada rakaat keudua apa, apa? Meunyoe hana teusambong ayat nyan, tacok surat ukeue keunoe, bèk u likot tapeuriwang. Rakaat pertama Kahfi. Rakaat keudua ka Amanar Rasul. Jadi hana cocok, hana teurtib. Kon hanjeuet, kan meuteurtib, nyang na keulebihan laén. Ha? Nyang na meurumpok sunat, meuteurtib jih. Dak ditentukan ayat pih bak nyang ayat-ayat tertentu, tetap teurtib. Kena kala aja. Ha. Seumayang Jumat, geubaca surat Jumat, ngon Al-Munafikun, teurtib. Uroe raya, geubaca surat Qaf, ngon surat Iqtarabat, teurtib. Uroe Jumat, geubaca Alif Lam Mim Tanzil, ngon ya, Idza Jaa, Idza Jaa 'alan nasi hinun minad dahri, teurtib awai suratnya. Ha, mandum nyang ditentukan, ditentukan, nyan tetap teurtib. Artinya, awai susunan lagèe susunan Quran, awai surat rakaat pertama ilèe, baru, nyang beuna lah nyoe. Ha, adab pih hana beriring. Sebab lé tinjauan jih. Pertama, nyang panyang rakaat pertama ngon rakaat kedua. Ayat jih, teupiléh nyan. Bèk panyang rakaat keudua, èt rakaat phon. Lheueh tapiléh, tacok nyan lom. Nah, meunan. Nah, mai tanyoe hana witre bèk lhèe 11 meulimong tan, kan? Lagèe tantang cit ka wajéb lhèe, ya. Bèk meunan lah. Meunan sigoe-goe, leubeh-leubeh watèe mangat bu. Cuma ada tapeulimong, bèk lambat that. Beu ureueng keu malam singoh. Ha. Teuma meunyoe tapeuduek, miseue limong rakaat. Ha, ka tacok ayat awai Sabbihisma, ayat keudua, Qul ya ayyuhal kafirun, ayat keulhèe, Idza jaa nasrullah, ayat keupeuet, kan ka èt-èt, ya kan? Ha. Ini. Dan bèk na tanyoe seolah-olah beuleu ureueng seumayang, meunan laju, keubeutôi lah. Ha, beukeuleu phala. Ha? Beukeuleu phala. Leubeh-leubeh tapeuudép syiar. Tapeuudép syiar Nabi, sunnah Nabi nyang di gob lupakan. Apa buet tanyoe? Ha. Dit ureueng malam teungoh, dit, dit keudéh. Dak tasat baca pat nyang ka sabe teuma. Mulai malam phon sampai malam 20. Pana jadi na. Asai lheueh 10 teutap ka kureueng ureueng, ha. Nah. Sa dua lhèe sagai ramé ureueng. Sebab kalau habéh buka kafe. Bèk teuma peuet limong ka sering buka kafe dulu, ya. Ha, na ni. Nah. Bèk ngon tapeulé ureueng. Bèk tahilangkan sunnah demi ramé ureueng, bèk meunan. Beudit ureueng keudeh, ya, tapeudit sunnah. Ya, meunan. Nyan lagèe seulaweuet, ya. Bèk seulaweuet daya krek, kriet raya keudeh. Ha. Kalon cit inoe nyang seulaweuet krek, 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 krek seulaweuet. Ka han bèk keudeh. Ha? Kan keu 10 hom ilèe. Ha? Ha? Keu 10 hom ilèe, bèk nanti beulagèe abati keudeh, bak ka bèk ka keubèk keudeh. Bah beulagèe ureueng laén mantong. Ha, ka seulaweuet witir, lhèe-lhèe ga. Ha? Ha, jeuet leubèh sagai. Ha, jeuet leubèh sagai keu Nabi deh. Meunabi leubèh keudeh Nabi. Bèk meunan lah. Ha? Pat nyang ka teurimong, "Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi, Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina." Pat nyang ka teurimong? Ya, bak fadlan minallah wa rahmah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina maulana Muhammad. Mutu beubiraya. Ya, tu lhèe droe tu peue na? Tak tahu. Ya. Bah beuleu. Ya. Nyan meunan paham, ah. Ilôn peugah, beutih droe, beutih tan ni keuluwa. Lôn pala peugah kana ilôn. Ha? Ha? Bak-bak that seulaweuet ya Rasulullah. Meunyoe watèe laén tapakat jih han item. Inan pakat han item, ha? Nyoe cit tanyoe ikeue nyang bak, na jeuet meunan. Watèe laén tapakat, nyoe malam nyoe bèk jih, bèk dan seulaweuet mantong. Alah, peue seulaweuet? Kalau samulot, mantong seulaweuet nyoe, mantong seulaweuet, meunan ikeue. Nyoe hai, mam nyoe bak nyan hai kheun. Hai kheun. Tapi alai soe jak peukureueng-peukureueng nyan kau. Nyoe tacok pedoman bak majmuk atau bak pula, bak peurukunan kan. Dan bak kita jawab, peutunjuk cit lhèe goe. Hana kayue teugoe-goe. Ipeugah lé awak nyoe teugoe-goe. Ha? Ha? Ya peugah dia, ya peukureueng. Ya. Ke nyahub, ke nyan seulaweuet lé seumayang, kan? Nyoe kon bak seulaweuet witir, seulaweuet tarawèh lumayan tu. Bak seulaweuet tarawèh, ka sigoe-goe. Ji meunyoe bak peutunjuk dah kalau nyang, sabab tanyoe model na seulaweuet. Hana sie ureueng tarawèh nyang hana seulaweuet kan. Nyoe tanyoe pedoman tarawèh nyang na seulaweuet. Jadi nyang na seulaweuet setiap salam tiga-tiga kali selawatnya. Jadi kalau nyoe bak peutunjuk nyang taikot kan. Keupeue taubah dan kana? Hah? Taubah keu göt jeuet. Bèk taubah keu kureueng, keu leubèh. Oh, kan? Bèk keu kureueng taubah. Ya. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Seulaweuet 10 goe, na lam hadis. Seulaweuet lhèe goe, hana lam hadis. Ha? Na geupeugah lam saboh hadis mantong lhèe goe seulaweuet hana barang. Peue nyoe? Tiga na, lhèe hana. 10. Barang gasoe meuseulaweuet keu lôn saboh seulaweuet, geubalah lé Allah 10. Barang gasoe meuseulaweuet keu lôn 10, balah 100. Hana bukan lhèe. Hebat jeuet lhèe, oh. Banyak hom kat seulaweuet kan. Nah, nyoe bak ata ka peuteuntèe lhèe ya. Lé ureueng peuteuntèe nyang ka taikot lé geutanyoe. Nyoe ka taikot nyang ureueng seulaweuet lhèe, hai, ka taikot peutunjok nyan. Ha, ka lhèe, ha. Di Kamal ka hai jak bangkal lhèe. Mana jeuet meunan? Jeuet meunan Kamal. Ya, bah. Nyan ka. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal muhibbul ladzi yarju min mahbubihi audha, au yatlubuhu minhu audha. Laisal muhibbul ladzi yarju min mahbubihi audha, au yatlubuhu minhu audha. Tiada orang kasih atas hakikatnya orang yang mengharap daripada yang dikasihinya itu beroleh balas atas amalnya. Ha, tiada orang yang kasih atas hakikatnya kasih. Orang yang mengharap daripada yang kasihinya itu beroleh balas atas amalnya. Meunyoe geutanyoe tacintai seseorang, lalu kita berbuat untuk orang itu, pasti kita tidak mengharapkan imbalan, balasan. Ya kan? Kalau kita berbuat untuk kekasih kita, pasti kita tidak mengharap balasan. Ha, hana yum tapeubuet-buet ata geutanyoe. Nyan meunyoe ka tagasih. Ya. Ya kan? Na peungalaman keu nyan peue hana? Eh? Meunyoe mengharap sesuatu itu bukan berbuat karena kekasih. Karena ureueng biasa kan gob. Ya. Kita mencintai Allah. Jadi, setiap apa yang kita berbuat, jangan harap imbalan. Kalau mengharap imbalan, berarti bukan berbuat karena kekasih. Ya. Bukan berbuat karena kasih sayang. Tueng upah nan. Ya. Bèk lheueh tapeugah sayang kan tueng upah. Meunyoe tueng upah na sayang ni. Sayang tueng upah. Ya, berarti kita, kalau kita kasih kepada Allah, maka tidak pantaslah kita mengharap imbalan atau menuntut akan dia daripadanya balas dengan menghendaki nazarnya. Taharap supaya diperhatikan. Nyoe hana. Hanjeuet talakèe, han talakèe, dan juga hana taharap. Ya, nyan kalau kita berbuat karena cinta. Ada berbuat karena cinta, tapi meuhai bi aku tem. Nyan kon cinta. Bohong, ha? Bohong-bohongan. Ha? Ha, berarti ka geutanyoe bukan karena kasih. Ya, ya, betul. Kalau kita ada mengharap, berarti jangan bilang kita itu cinta. Kenapa kita beramal? Karena cinta atau bukan? Karena cinta, ha, tidak mengharap. Tapi ada mengharap, bukan karena cinta. Ha? Nyang geutanyoe bak tapeutimang sombong ngon Allah, na meulakèe tu. Nyoe han geubi hana tem lé pih kan? Bukan meminta untuk menghilangkan sombong. Kalau meminta untuk menghilangkan sombong, diberi tidak diberi, tidak jadi persoalan. Tapi kalau kita meminta tidak diberikan, tidak mau minta lagi, ya, itu bukan menghilangkan sombong. Na tujuan laén di tanyoe keudroe tu. Nyoe keuneuk peugah tanyoe peue na cinta keu Allah atau hana. Ya, meunyoe berbuat, beramal, beribadat karena cinta, pasti kita tidak mengharapkan apa-apa. Sayang keu ureueng chik, tapeubuet, na talakèe lheueh nyan tatawoe tapéng mak, na meunan. Nyan kon karena sayang, no. Ha, meunyoe cinta karena sayang. Lôn keu sayang lôn keu ayah, lôn keu sayang keu mak lôn. Lôn keubah buet bak laén lôn jak bak nyan. Enteuk ata lheueh keureuja, lakèe padé meuloh bompang, ya, bukan dia sayang nyan. Kon sayang nyan. Ya, meunyoe sayang, hana taharap sapeue pih. Laén tajok. Nah, gitu. Nyan meunyoe bak geutanyoe manusia, kan? Meunyoe bak Allah meunan cit kon tajok laén, até tatamah-tamah ibadat, hana taharap balasan. Jadi ureueng nyoe, ureueng kitab nyoe, ha, ureueng nyang ka, ha, Ahli kitab nyoe, contoh pengarang kitab nyoe, teungku nyoe, nyan geupraktek nyan. Hana geuharab sapeue pih bak Allah. Ha, ibadat kana sayang keu Allah, kana galak that keu Allah. Meuleumeh-leumeh ngon Allah, peukenyeh droe ngon Allah sagai na. Hana geuharab sapeue pih. Ha. Jadi, nyan uko mantong. Meunyoe mantong mengharap, berarti tanyoe peugah mantong cinta nyang kon, hana. Kon hakikat cinta sebenarnya. Ya kan? Karena bahwasanya hakikat kasih itu mengambil keelokan yang dikasih dengan kasih hati, hingga tiada tinggal dalamnya bagi lainnya. Ha, ini hakikat cinta. Bayangkan meucinta mantong, hana teupeue hakikat cinta putra. Eh? Na meucinta apa hana? Na ka meucinta apa hana? Na, nantau. Keupeue ngon gob, ngon mak teuh, ngon ayah teuh. Bèk ngon gob. Ya, keudeh beutôi. Na meucinta na ngon tau. Ngon mak, ngon ayah. Ha? Ya, jadi hakikat cinta, ya. Ha. Ia mengambil keelokan yang dikasih. Tamita göt ngon ureueng nyang takasih. Cinta keu mak, tamita göt ngon mak. Ha? Dengan kasih hati. Ha. Ikat bak até. Nyan baru cinta. Hingga tiada tinggal dalamnya bagi lainnya. Nyan, oh, ka brat that cinta lah, hana tinggai laén. Mai tengok mak ngon ayah, bèk keu mak meunoe hana keu ayah, nyan jeuet cit kan. Karena payah cinta ban dua ho nyan. Maka karena demikian itu, tiada tinggal baginya ghardun. Ha, jadi ureueng yang beramal karena cinta tidak punya tujuan. Hana tujuan sapeue pih, hana meukeusud sapeue pih dalam beribadat. Cuma hanya cinta, hanya cakapkan yang untuk peukenyeh droe, untuk berlumeh-lumeh, untuk berjinak-jinak. Ya. Ha? Ya kan? Ya. Meurokok di gohlom taya eu kan? Ha? Di gohlom taya eu kan, glak ma ngon ayah kita atro kan? Pun ada harap teuputan. Péng tabeh, eh? Ya, kaman kan? Ham nyoe, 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 kon, kon. Hana talakée pun ibi, ya, teupeu. Ha, dak teugaga pih ibi, ié rhah jaroe, ié rhah pingan ipeuek wadeue, deungon tajak jilong, kan? Ya, nyoe cinta. Nyang takheun lé nyang na bak geutanyoe. Ya, nyan bak ahli ibadat nyan, hana jih. Hana lé teuingat keu ho laén. Ha, kasih ngon Allah. Ya, tiada tinggal baginya ghardun pada yang lain, pada lain ridha yang dikasihinya. Selain ridha Allah, hana sapeue pengharap. Tetapi fanalah ia daripada dirinya. Ada daripada meukeusud droe hana, pada tujuan droe hana lé. Cit peukiban nyang ridha Allah nyang peubuet. Ha, tuwoe nyang mita rezeki keudroe. Ha, ka geupiôh keu ibadat that, baru teuingat ka deuk. Udah jak mita ureueng kaya pajoh, teuga lom. Dan daripada tiap-tiap suatu hingga tiada ada baginya khabar daripada lain daripada yang dikasihinya. Ya. Nyan ka ibadat tingkat tinggi, ya. Ya. Hana bak tanyoe. Ya. Hai gohlom, hana, gohlom iduek bak tanyoe. Ya, mungkin meuteuga nyoe iduek. Meuteuga tapeuudeb sunnah baru. Bèk tapeujiôh droe deungon sunnah, baru iduek nyoe. Ha, gaséh keu Allah, gaséh keu Nabi kan? Kiban gaséh keu Nabi? Cinta keu Nabi. Lagèe cinta keu Ronaldo. Kiban cinta keu Ronaldo? Kiban cinta keu Ronaldo? Oh, hana kutu'oh, hana tu'oh jak bak aneuk miet. Meurunoe bak aneuk miet. Ha, ka ingat keu soe cinta di bak aneuk miet. Soe galak keu Messi ngon Ronaldo. Ilôn galak Ronaldo. Ha, maka jeuet. Jak u keudè bloe bajèe. Peue mita? Bajèe nyang na tuléh nan Ronaldo, lumboi Ronaldo, lumboi 7. Nyan mita. Ha? Koh ôk beureugai ôk Ronaldo. Gaya jak lagèe gaya Ronaldo. Jitiru. Nyan meunyoe cinta. Kita meucinta keu Rasul, beungèh nyan cit tatiru. Kiban buet Nabi, tatiru. Ha, pajoh bu lagèe pajoh bu Nabi, duek lagèe duek Nabi. Ha, mana? Nyan baru nyoe cinta. Ha, seumayang lagèe seumayang Nabi. Mana na seumayang lagèe Nabi? Ha, hana cinta berarti. Padahai cit geuyue Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Ka seumayang lagèe lôn. Watèe seumayang ka kon lagèe Nabi nyan. Peugah cinta keu Nabi. Cuma cinta keu Nabi bak khanduri mulod sagai. Nyan pih bèk teubiet péng pajoh mantong. Ya kan? Meunyo bak khanduri mulod, meunyo bak teubiet péng, brèk, bak pajoh nyan nyang ka. Hah? Ya beuna kan? Bèk nan mantong cinta. Ha, beutaturik, beutatiru. Ha, tatiru. Kiban Nabi, kiban Nabi, kiban Nabi, kiban puasa Nabi, kiban seumayang Nabi. Meunan. Nabi watèe geupuasa, watèe geubuka cuma ngon aneuk keureuma lhèe aneuk. Meunyoe na, meuhana ie leupie, ya kulah. Meunan ni tanyoe buka puasa. Bèk ngon èh campur. Ngon mi gado-gado. Itu pané. Ya, ya udah tiru Nabi. Ka hai mandum bèk takeubah mandum. Hai taikot mandum, bèk mandum bèk takeubah mandum. Cok saboh-saboh. Eh? Tabuka puasa, ngon lhèe aneuk keureuma mantong nyan nyang ék. Teuh lé seumayang Isya, tapeuduek, teuh meuluaga duek, meuluaga peungah. Salah lé. Kana BO. Bèk BO tan. Ya, ka. Dan hakikat yang dikasih itu khalis jauhar, yaitu roh daripada segala gharaz. Nah. Nah, jadi jauhar geukheun inoe roh. Maksud dengan jauhar. Tuboh tanyoe, tapi roh maksud inoe. Hakikat yang dikasih itu khalis. Gleh até teuh daripada meukeusut. Dan fanalah nafsu daripada segala bahagiannya, bahagian droe teuh nyang bangsa duniawiyah. Ya, hana lé ingin teuh ata dunia. Ya, nyan meunyoe meunang, geutanyoe cinta kepada Allah. Karena meukeusut cinta inoe, cinta kepada Allah. Dan nyang bangsa ukhrawiyah, nyan pih tan. Nyang donya, meule raseuki, nyan pih tan. Akhirat, syeuruga, neuraka, nyan pih tan. Hana tinggai lé gata nyan. Nyan baru geutanyoe beutôi-beutôi gaséh. Beutôi-beutôi cinta kepada Allah. Dan jadi lé ayat tiada haul dan tiada quwwah. Tiada daya untuk menghasilkan manfaat, tiada kekuatan untuk menolak mudarat, dan tiada harkat dan tiada ikhtiar baginya serta yang dikasihinya. Hana lé pilihan droe, pulang mandum kepada nyang tagaséh. Ya. Ini lagèe nyoe tagaséh sidroe ureueng, tagaséh keu ngon. Nyan grak geutanyoe grak keu ngon. Keu ngon ka mita pulan lé that. Ya, laju tabeudôh. Man taduek keudroe inan. Ya, galak teuh jih. Ha? Ya, dia teugalak keu Allah, hana bergerak sapeue pih meunyoe kon untuk peuseunang Allah. Dan kata setengah mereka itu adalah orang yang kasih itu, yaitu orang yang tiada melihat ia akan dirinya, melainkan dengan keadaan lemah dan taksir di dalam hadrah yang dikasihinya atas senantiasa. Sabe-sabe. Nyan kheun sebahagian ulama. Ya, kheun sebahagian ulama, ureueng nyang na gaséh keupada Allah. Ya, di sinoe keu Allah. Ureueng nyang gaséh keupada Allah hana deuh geukalon droe geuh ateueh sigala hal seulaén geukalon cit leumoh droe geuh dan taksir, na cacat keukurangan droe geuh di dalam hadrah, di dalam pangkat, ha, atau di dalam martabat nyang geutanyoe putroe-droe nyang tagaséh. Atas senantiasa sabe-sabe, sabe-sabe meurasa droe teuleumah. Ha, maka la haula wala quwwah bunoe, hana daya untuk masih leumoh. Untuk tapeuhasé manfaat leumoh, untuk tatulak mudarat leumoh, hanya dengan Allah bunoe. Jadi meuikat ngon Allah. Ha? Tameutieh tu'ih ngon Allah. Ha? Meutieh tu'ih ngon, nah, hai dumpeue lagèe tanyoe gaséh keu mak, gaséh keu nyang, ha? Meutueng-tueng ngon ma, meukeulinoe ngon ma. Neumpue ma, neubijéh ma, neujéh ma, hai lôn jak hai ma, mandum ma. Ya, ingat keu ma, ureueng keunyéh ngon ma. Ha, dia ngon Allah meunan baina lé keu. Nyan. Ha, teuma gohlom ék, ya, tapeuék-peuék lah. Fa innal muhibba man yabdzulur rauha, laisal muhibbu man yabdzulu lahu, laula mayadinu nafsi lama tahaqqaqa sairus sairin. Fa innal muhibba man yabdzulur rauha, laisal muhibbu man yabdzulu lahu, laula mayadinil nafsi lama tahaqqaqa sairus sairin. Maka bahasanya orang yang kasih itu orang yang memberikan nyawanya bagi yang dikasihinya. Ya. Ya. Gimana? Kiban P. Ramlee keu keunan? Nah, lagu P. Ramlee jameun. Nah. Baik Kamal bukan nyang dari dengar, tapi turi dan P. Ramlee. Eh? Berjuang apa saja, kan? Harta ataupun nyawa. Demi yang dikasihi. Ha, kan? Jadi nyawa tu pun tajok keu ureueng nyang takasih. Nyan nyang geukheun ureueng nyang memang ka mencintai seseorang, ka mencintai sesuatu. Dia mencintai Allah, nyawa tajok keu Allah. Padahal ya, i'tiqadkannya sedikit pemberinya, padahal nyawa ka tajok mantong tapandang di that pemberian. Nyan memang nyang takasih. Nyawöng tu belum seberapa. Padahai ka nyawöng tajok. Meulaén pun dah miliki kan? Ha, tapi mantong taanggap di, nyan baru geukheun geutanyoe ureueng mencintai. Nyang mencintai Allah. Nyawöng ka tajok demi Allah, tapi mantong taanggap tidak seberapa. Ha. Tiada dibilangkan mengasihi orang yang diberi baginya itu apabila ia berbuat segala amal diiktikadkannya amal sangat banyak. Gohlom takaseh meunyoe tapandang le that lôn ka lôn peubuet. Nyang na tahitung-hitung kebaikan droe, nyan kon bukti cinta. Ya. Ya. Nyan dalam pergaulan nyan, dalam kehidupan nyoe lagèe nyan. Meunyoe gadoh tahitung-hitung kelebihan geutanyoe, tapeugah tacinta droe nyan kon nyan. Ha, nyan sulit nyan. Baru nyan bit sayang cinta, nyawöng ka tajok mantong tahitung tidak seberapa. Nyan baru nyan cinta. Nyan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, nyawöng ka tajok mantong tidak seberapa. Hana taharap bina ka geubi geutanyoe, nyan meunyoe ka beuna-beuna cinta. Tanyoe pane? Ka mandum babah-babah peugah lagèe peuhaitan. Hah? Peugah cukup cinta keu Nabi, cukup cinta keu Nabi, padahai. Ya, bacut mantong kureueng hak geutanyoe. Ka hana tem lé. Ya. Nyan kon cinta. Gadoh tahitung-hitung kelebihan droe kan. Jikalau tiada segala medan nafsu, daerah nafsu, yaitu segala syahwatnya dan segala lezatnya, niscaya tiada tertentu perjalanan segala yang berjalan. Ya. Ya, sekiranya kon karena nafsu, syahwat, lezat, teuntèe ureueng nyang berjalan pada Allah nyoe han berjalan. Dan tiadalah bisa sampai segala orang yang sampai, karena bahwasanya hak Subhanahu wa Ta'ala itu terlebih hampir kepadamu daripada aurat di tengkuk. Ureueng nyang ka troh berjalan pada Allah dalam tingkat ibadat ka cukup tinggi. Ya, beureueng. Ka meurasa nyang ka toe that ngon Allah. Ha? Nyan hana beda ureueng nyan dalam ibadat. Pakon hana beda ngon ureueng? Karena mandum tanyoe ngon Allah toe that-that. Leubeh toe daripada urat takue teuh. Soe toe ngon Allah? Ketimbang ngon urat takue teuh. Toe ngon Allah peugah nama. Karena toe maka ada tahu. Kita yang benar kan? Oh, toe ada tahu lagi. Yo, yo, ada tahu. Karena toe that ngon Allah kan ada tahu. Ya. Ureueng nyang teuga ibadat, geutanyoe nyang tan ibadat na beda ngon Allah hana. Toe mandua toe. Dan tiada jauh daripadamu di dalam suatu hal. Kan uroe nyoe ka jiôh teungoh ka toe hana meunan bak Allah. Ha, toh jiôh tanyoe ngon makhluk nyoe. Dan hanya saja jauh engkau daripadanya dengan sebab yang tertindih-tindih atasmu daripada segala asal dirimu. Pakon jiôh? Karena bak geutanyoe, karena sifeuet-sifeuet kuto tu, meuhandeuh tu, tarasakan Allah tahu. Yang yaitu segala maksiat dan segala syahwat. Dan bertakyid dengan segala adat tabiat, meuikat tanyoe ngon tabiat. Ngon adat lah. Meuikat tanyoe ngon adat. Pajoh bu droe, ngon droe meuikat ngon bu nyoe, meuikat ngon bu. Han tateupeue bahwa droe nyan bak Allah. Ya, ngon adat meuikat, kan? Ngon adat nyan maka meurasa jiôh bak tanyoe ngon Allah. Padahai jiôh. Dan berjinak dengan segala ghaflah. Ha, laloe dengan segala, ya, nyang peue nyang peulaloe daripada Allah. Karena bahwasanya yang engkau tuntut itu sertamu, dan tiada antaranya hijab lain darimu. Ha, tamita Allah, tatuntut Allah. Allah leubeh toe ngon geutanyoe. Droe deungon droe leubeh toe ngon Allah. Hana hijab. Ya. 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 Cuma pakon cit, hantom meurasa meurumpok, kadang laloe ngon, kai peulaloe ngon nyum, laloe ngon adat. Nah, peungeut lé nyum, maka apabila telah keluarlah engkau daripadanya, dan daripada segala adatnya, dan segala syahwatnya, dan segala lezatnya, niscaya sampailah kepada yang dikasih hatimu. Karena bahwasanya Allah Taala itu, "La musafata bainaka wa bainahu hatta tatwiha rihlatuka, wa la qat'ata bainaka wa bainahu hatta tamhuha waslatuka." Ya. Jadi Allah Taala hana jiôh ngon geutanyoe, sehingga ék jitôb lé kenderaan, rihlah. Payah tajak lé seutôt kan. Ya. Hana jiôh payah taseutôt lé pan, hana. Karena jak keu jak ngon depan jih, jak ngon ibadat. Makin khusyuk dalam ibadat, makin teuga dalam ibadat, makin taböh segala adat hawa nafsu dan sebagainya, makin toe terasa ngon Allah. Padahai Allah jitau. Ha, Allah jitau. Cuma geutanyoe hana terasa toe. Ya. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.